Khai le a masa penpen in ah tuni in ah tapidaw taktak vantung gam a tung ding mite thu kikum khawm ni. A masa penpen in ah Pasian gam sung a lut ding mite pen Pasian in a koici bang dan ah a bawl hiam cih leh leipian ma pekpek a a sehkholhsa mite hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Hi in ah Lai Siangtho Rom a lian 8 a neu 29na sungah Pasian in Pasian tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin Pasian in a teelkholhsa mite a tapa tawh a kibang dingin a sehsa ahi hi. Tua ahih manin ama sap mite a sehsa hi a, a sap mite amah tawh a kibangin bawl a, amah tawh a kipawlin a bawl mite ama minthanna zong a hawm hi. Tua khit zawh tak ciangin ah Efesa a lian 1 a neu 4na sung khawng khat pan sim ni. Ama mai-ah eite paubanna a nei lo mi siangthote ahi ding le Khrist hangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in a hong teelsa i hi hi. Pasian in Jesu Khrist hangin ama mite ahi dingin eite a hong bawl ding a sehkholhsa hi a, tua bangin a hong bawl ding pen ama tupna le a utna ahi hi. Simkhiat Topa kammal Topa in thupha piaksak ta hen. Khai le leipian ma pek a Pasian in a sapsa a teelkholhsa mi i cih pen a kuate hiam cih tuni in ah a masa penpen in ah lungngai khawm leng ut hang. Hi in ah leipian ma pekin Pasian in a sehkholh pen ei leitung mite hi lo in ah Jesu Khazih pen leitung a pian ma pekpek in ah aman a na sehkholhsa hi ci a masa pen in ah gen nuam hi hang. Tua Jesu Khazih a sehkholhsa mipa ahi i Topa Jesu Khazih a um a sang mite, Jesu Khazih tawh a kibang a minthanna ngah khawm ding, sapna a ngah ding a Pasian in a sehkholh hi cih pen i tel ding thupi sa mahmah ing. Tua ahih manin ah leipian ma pek a a sehkholh cia hi. Leitung mi khempeuh pen leipian ma pek a a sehkholh hi lo in ah leitung mi tampi tak om ding, mi tampi tak piang ding cih pen Pasian a theihsa. Ahi hang tuate sungah a tapa Jesu Khazih a sehkholhsa mipa, a tapa Jesu Khazih a sehkholhsa, a teelsa mipa i hong puak lungdamna thu a um, ama gupna a sang mite in ah gupna ngah ding, nuntak tawntungna ngah ding cih pen Pasian in a sehkholh hi. Nidang lai pekpek a leitung a pian cil pekpek a a sehkholhsa hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah leipian ma pek a a kisehkholhsa mi i cih tak ciangin ah Pasian in a sehkholhsa Jesu Khazih a um a sang mite pen tua Jesu Khazih hangah gupna ngah ding, nuntak tawntungna ngah ding cih thu hi zaw hi ci-in ah tuni in ah a gen nuam hi hang. Nambat nihna ah nungak a pil ngate tawh a kibang mite. Tapidaw mi tampi tak ki-om in ah ahi hangin ah pawlkhatte pen pil pha lo maw, pawlkhatte pen pil mahmah in ah tua sungah nungak a pil ngate le a hai ngate Topa Jesu in ah Mate a lian 25 a neu 1 panin ah 13na sungah hong gente hi. Tua hi in ah nungak a pil ngate pen a koici bang mite hiam cih pen tuni in ah tawmcik khat gen nuam hi hang. Mate lian 25na a neu 1 pan 13na i et tak ciangin ah nungak 10 om ahi ve. Tua nungak 10te lakah mopipa a dawn dinga nungak 10te pen kibang sitset, a mel uh zong hoih tek, a puan uh zong hoih tek. Ahi hang tua a hoih sitset mi 10 a omte lakah ngate pen na pilvang mahmah in ah bangci pilvang hiam cih leh amaute in pen zan kim hong tung ngeingei ding ahih teh ka meitui khom kei kha leng ci-in ah a meitui pen a dimtakin ah thunthuah hi. A haite in pen a meitui thunthuah lo in ah, a meikhuat bel pua sam maw, tua dan in ah pai hi ci. Tua hi in ah i gen nop thu in bang hiam cih leh hih leitungah zan hun pelmawh hong tung ding, tua zan hun, ihmut hun, sih hun, mate, tuate pen pel lo hong tung ding ahih manin ah tua ni ciangin ka upna, Jesu nung ka zuihna a a kikap mah ding hiam, ka khom ding mah hiam, ka khan ka khom ding mah hiam ci-a a lungngai mite pen a pil mite tawh Topa Jesu in na genteh hi. A diakdiak in ah hih san mun ah i theih pak ding in ah Pasian Kha Siangtho a nei mite, Kha Siangtho tawh a kidim mite, Kha Siangtho lamlahna bangah a mang mite pen a pilte hi ci-in ah gen nuam hi hang. Meivak meikhuat i cih pen Pasian kammal Lai Siangtho bu hi. Hih Pasian kammal Lai Siangtho bu pen i meivak i meikhuat hi. Hih sungah a kisam pen bang om hiam cih leh Pasian Kha Siangtho ahi nuntakna a kuangsak Kha Siangtho ahi meitui i thunthuah ding thupi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah meitui taktak ahi nuntakna taktak khuavak hong pia Kha Siangtho ka nei takpi hiam, ka nei nai kei hiam, Pasian Kha Siangtho ka ngah khinta hiam, tecipanna ka ngah khinta hiam ci-a a kisittel vilvel a pilvang nungakte bangah i hih ding Topa Jesu in ah hong deih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i gen nop bang hiam cih leh a pil nungak ngate namgimtui a timtakin thunin mopipa dawn dinga a ngak mah bangin nang le kei in zong Pasian Kha Siangtho i nuntakna sungah sangin ah, Kha Siangtho sangin, Kha Siangtho nei-in mopipa ding Jesu Khazih a ngak a dawn siam dingin ah tuni in ah kigen nuam hi hang. Tua bangah a pil nungak ngate, Kha Siangtho a nei nungak ngate pen Pasian ngam sung lut ding hi ci-in ah tuni in ah kihanthawn nuam hi hang. A thumna ah Kha Siangtho ciaptehna le tecipanna a nei mite vantung ngam sung lut ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah note in na tate uh tungah na hoih piak ding theithei na hih uh leh vantungah om na Pa un a gente tungah Kha Siangtho pia zaw kan ding hi lo ahi hiam ci-in ah hong vaikhak hi. Tua mah bangin ah Johan a lian 16 a neu 8na sungah amah hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu, thuman thu le thukhenna thute laktel ding hi. Amaute in kei hong up loh manun a mawhna uh a lak ding hi. Pa kiangah pai ding ka hih manin kei na hong mu nawn kei ding uh hi, ka cihna thu a manna lak ding a, hih leitung a ukpa pen thukhenna a thuak khin ahihna thu zong lak ding hi. Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah bang hong lak ding hiam cih leh mawhna thu, thuman thu le mailam thukhenna thu hong lak ding hi. Pentecost Kha Siangtho hong pai ciangin ah mi tampi takte tungah hong kibuasuk in ah tua Kha Siangtho in ah mite tungah bang gen hiam cih leh mawhna thu, thuman thutak le thukhenna thu lak hi ci. Dawimangpa Satan mahmah zong thukhenna a thuak khinsa ahihna thu lak hi ci. Tua le tua Kha Siangtho in ah mimawh hihna pen Kha Siangtho in ah teci pang. Tua le thuman thu gupna i ngahna, mawhmaina i ngahna thu zong Kha Siangtho mah in teci pang hi cih pen hih Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Kha Siangtho in ah Pasian mi na hihna, Pasian ta na hihna teci hong pang ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua mah bangin ah Pasian Kha Siangtho teci panna ngah kingkeng mite pen a pil nungak ngate tawh kibang hi a, tua bang mite Pasian ngam sung lut ding hi ci-in ah tuni-in i gen nuam hi. Roma a lian 8 a neu 14 pan 15, 15, 16, 17na simsuk lehang, eite in Pasian ta taktak i hihna, eite kha le Pasian kha in teci a pangkhawm uh hi. Efesa a lian 1 a neu 13, 14na sungah, note in zong hotkhiatna thu a manza in Khrist na up khit uh ciangin Pasian in ama mi na hihna uh a kilat nadingin Kha Siangtho a hong piakna tawh a hong ciamteh hi. Pasian mi taktak, Pasian ta taktakte pen Kha Siangtho tawh kiciamteh hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah vantung gam a tung ding, Pasian gam sung a lut ding mite pen Pasian Kha Siangtho teci panna a nei mi, Pasian Kha Siangtho ciaptehna a ngah mite vantung gam tung ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua bang kingkeng a Pasian Kha Siangtho teci panna le ciaptehna a nei kim dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Nambat lina ah sahang min le 666 sang loin milim a bia lo mite. A sawt lo in ah hih leitung ah sahang min le 666 uk in ah leitung hong uk ta ding. Tua tak ciangin ah tua sahang min le 666 a tal tung ahi zongin a khut tungah a sang lo mite in ah sumbawl sum lei thei nawn lo ding, van zuak thei lo ding, van lei thei lo ding, khualzin thei lo ding hi ci. Tua sungah thu um mite in ah thuak nading a om hi ci. Tua hi in ah hih sahang nambat 666 a tal tung ahi zongin a khut tungah ahi zongin tua sahang a min maw, a nambat ahi lo a min a tal tungah ahi a, a khut tungah ahi zongin ah a suang tua ta zeih a sang mite le sahang a bia, gulpi lim a bia mite khempeuh pen tawntung sihna zuan ding hi ci-in ah Lai Siangtho in ah teltakin hong gen hi. Matthai a lian 18 a neu 7 pan 9na sungah khialh theih nading thu a hong om pelmawh ding hi. Tua ahih manin leitung mite in samsiatna a ngah uh hi. Khialh theih nading thu pel lo a hong om ding hi. Ahi hangin ah tua khialh theihna thu sungah a khial kha mite pen tawntung sihna pai ding hi ci-in ah Topa Jesu in hong gen hi. Tua ahih manin ah hih sungah bang om hiam cih leh khialh theih nading thu ah a khial lo, khialh theih nading thu ah a puk lo, sih theih nading thu ah a si lo mi i hih ding pen Topa Jesu in hong deih hi. Tuate pen a pil nungak ngate tawh Topa Jesu in hong gente ahihna tuni-in ah hong theisak nuam ing. Mangmuhna a lian 13 a neu 18na sungah tua sahang nambat in ah 666 ahi hi. Mangmuhna a lian 14 a neu 9 panin i simsuk tak ciangin ah tua sahang nambat a sang mite le milim a bia mite a kihalna mei kava a siaset mite a tawntungin ah tua meikhu kahto hi. Tua ahih manin ah a tawntung a tawntunga sihna hell tun theihna pen sahang min le sahang nambat sanna, sahang lim biakna, sahang biakna le gulpi lim biakna hi ci-in ah tuni-in gen nuam ing. Hih pen bang tawh kibang hiam cih leh a masa penpen mi masa Adam le Eva tungah Pasian in ah hih singgah na ne kei in, na nek le na si ding hi ci. Adam le Eva in hong ne takpi in ah hong si takpi. Tua bang tektek a tun a nih veina minamte tungah Pasian in bang gen hiam cih leh sahang min le a nambat sang ken, hih na san peuhmah le na si ding hi ci-in ah a nih veina tadihpi ciat mate, thukin Lai Siangtho in hong hilh khin ta hi. A masa Adam pen singgah tawh a puk banga tu laitaka khang mite hih 666 tawh kipuk thei ding cih pen Pasian in limtakin ah hong hilhkholh ahih manin hih sahang min le sahang nambat ah i puk loh nading tuni-in ah a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin ah sahang bia loin a min a nambatte sang loin ah gulpi lim mai-ah kun lo a Jesu Khazih nungah citak takin a dingkip mite vantung ngam sung lut ding hi ci-in ah tuni-in a kihanthawn nuam hi hang. Nambat ngana ah mawhna pelhin Pasian deihna banga a gamta mite Pasian ukna sung lut ding hi ci-in ah tuni-in ah i gen nuam hi. Topa Jesu in mawhna nam 12 na gelh hi. Tua mawhna nam 12te banah Paul in zong Galati a lian 5 a neu 19 pan 21na sungah limtakin ah hong hilhsuk in ah ngeina hoih lo a pawlpawl a tuamtuamte, dawimangpa Satan tawh kipawl, dawi vanzatna a pawlpawl a tuamtuamte a kipan bum ahi zong ai ahi zongin mitphial bawlna, nat huih ya a tat, miu sung sung a tat, maw a tat ci-in ah Kawlte bangin ah mate, misa ne thei kau a pawlpawl a tuamtuam maw. Ina ei pau a bang teng bang ci ding hiam cih leh kisangih nei, lumsangih nei, meikuang tawi, meikham tawi maw, mulkil mulmal, ciamnu ciampa a cihcih lawmte a ngenngen mate, tuate pawl zong hi kha ding ahi ve. Ina dawimangpa Satan tawh a kikop limlim mite pen vantung ngam sung lut kha het lo ding hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Ina hih sungah kong sim pak nop bang om hiam cih leh Pasian deihna banga a gamta mi i cih pen a kuate hiam cih tua Lai Siangtho khat sim ni. Roma a lian 2 a neu 13na sungah Moses thukham a nei lo Gentile mite a khelh uh ciangin thukham nei lopi mahin siatna thuak uh a, Moses thukham a nei Jew mite a khelh uh ciangin tua thukham tawh kizui-in amaute tungah thu kikhen hi. Thukham zakna bek hangin Pasian tawh kipawlna a piang hi lo a, thukham sunga Pasian genna bangin a gamtate bek Pasian tawh a kipawl thei ahi hi. Simkhiat Topa kammal Topan thupha piaksak ta hen. Pasian in ah mihing khat, tapidaw khat bangci nuntak ding, bangci banga kalsuan ding cih pen Lai Siangtho sungah, hih Lai Siangtho sungah limtaka aman hong hilh khin zo hi. Tua hi-in ah hih thukham sunga a om thute pen thei sim cih ciang bek hi lo-in ah a nuntakpih ngiatte pen Pasian ngam sung lut ding hi. I tel diam? Tua ahih manin ah mawhna a bawlte, Pasian deihna bangah a gamta lote vantung ngam sung lut lo ding a, Pasian in siangtho hi, dik hi a cih hih ama kammal Lai Siangtho bangah a nungtate pen Pasian ngam sung lut ding hi ci-in ah tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. A gukna ah Kha Siangtho lamlahna bangin a gamta mite, Pasian Kha Siangtho lamlahna bangah a nungta a gamta mite, tuate pen Pasian tate hi pah hi. Amen. Na Kha Siangtho in ah hih ken a cih leh hih lo pah ding, ne ken a cih leh ne lo ding, pai kei in a cih leh zong pai lo ding, pau loin om in a cih leh zong pau lo a om pah ding. Mate, Kha Siangtho cihna bangbangah a mang mite pen Pasian gam nuam luah ding hi. Ahi hang Kha Siangtho hilhna le Pasian Kha Siangtho lamlahna a man kei leh pen leitung i cih, kha gam i cih pen i muh theih loh kha nam nih om in ah, dawi kha le Pasian kha hi in ah, kha nam nih ahih manin ah Kha Siangtho hilhna i a pualamah i pial takteh dawimangpa Satan le a pawlte in pen hong buluh thei maw, hong buluh thei ahih manin ah Pasian gam nopna pen kingah thei lo hi. Tua ahih manin Kha Siangtho cihna bangbangah i om tak ciangin ah i bu pen Satan in hong luh thei lo maw. I inn sung, i nuntakna sung, i nuntakna sungah Satan in ah thu a neih theih loh nadingin ah Kha Siangtho lamlahna bangah man kul hi cih pen gen nuam hang. Johan a lian 20, a neu 22na sungah Topa Jesu in a nungzuite bang na ci hiam cih leh, note in Kha Siangtho na sang un ci-in ah mut ei. A hang pen Pasian Kha Siangtho lo peuhmah tawh mihing khat pen khuasuak zo lo ding. Pasian mi, Pasian mipa, Pasian minu hihna picing zo lo ding hi cih pen Jesu in mu ahih manin ah Kha Siangtho na sang pelmah un ci-in ah Pentecost Kha Siangtho hong paisuk ding, hong vaikhak in ah hong thupia ahi hi. Kha Siangtho in ah mihingte pen bangci bangah hong bawl hiam cih leh, leitung mihingte ngamtat bangin ngamta kei unla, na lungsim uh kikhel in Pasian kiphuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Rom a lian 12, a neu 1 pan 2na sungah mi thak, mi lui nunna pan kikhel a, mi thak nuntakna pen Kha Siangtho in hong pia thei bek hi ci-in ah hong gen hi. Johan a lian 3, a neu 3 panin ah 5na sung khawng simsuk lehang, Pasian Kha Siangtho tawh a suak kik lo peuhmah in ah vantung gam mu lo ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian gam sungah i tun theih nading, Pasian gam sung i lut theih nadingin ah Kha Siangtho tawh suah kikna kisam a, Kha Siangtho i khel mi thak i hih ding kisam hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hang. Ei le ei a hanciam a kikhel tawm, gentehna in ah zu nene khat siavuanten ne nawn ken, na nek lai le si ni teh a cih ciangin a zu ne nawn lo in, tua teh ka piangthak cih dan khawng hi thei lo in ah, Pentecost Kha Siangtho taktak i khelna, Pentecost Kha Siangtho taktak i mi thak suahsakna, teci panna le lawnna, Kha Siangtho khelna a ngah sinsen mi i hih ding tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Mangmuhna a lian 3, neu 22na sungah, tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un ci-in a gen hi. Kha Siangtho in pawlpite, thu um mi siangthote, Jesu Khrih Ngumpa Honpa a sang piangthakte tungah bang thu hong ngen a, bang thu hong hilh hiam cih pen na ngai un, na za un, bil nei khempeuh in za ta hen ci-in ah Topa Jesu in hong vaikhak hi. A hang in ah tapidaw innkuan pawlpi khat peuhpeuh ah i om man hi lo in ah Kha Siangtho in hilhna, lamlahna le tonpihna sungah i nuntak manin vantung gam sung a kilut ding ahih manin ah Jesu in hih Kha Siangtho thu limtak hong hilhkhol ahi hi. Tua ahih manin kong it sanggamte, Pasian Kha Siangtho sangin Kha Siangtho teci panna ngahin Kha Siangtho teptehna i ngah ding. Tua nambat khatna hanthawn nuam hang. Tua khit zawh ciangin tapidaw pianthak, i pianthak khit ciangin i ut banga ngamta ding hi lo in ah Pasian Kha Siangtho deihna hong hilhna bangbang a i ngamtat ding tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. A sagihna ah Tuuno laibu, nuntakna laibu sungah a min a kigelh mite Pasian gam sung lut ding hi ci-in ah gen nuam hi. Luka a lian 10 a neu 20na sungah Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh, dawite in na thu hong man manin na lungdam kei un. Vantung Tuuno laibu sungah na min uh a kigelh manin na lungdam zaw un ci-in ah Topa Jesu in hong vaikhak hi. Bek tham lo in ah Mangmuhna a lian 20 a neu 15na sungah nuntakna laibu sungah a min a kigelh lo peuhmah sihna nihna sungah a kilawn hi. Tua ahih manin ah kong it sanggam u le naute, tuni-in ah Tuuno laibu, nuntakna laibu sungah na min kigelh taktak hiam, kigelh taktak lo hiam cih pen sitsi in. Leipian ma pekpek a a kisehsa Jesu Khrist hanga hong kipia gupna pen na ngah kei leh nang a sung hi teh. Tua ahih manin ah nungak a pil ngate banga kigingsa a Kha Siangtho ahi namgimtui na nuntakna sung a dim a a thun dingin ah Topa in hong deih hi. Pasian Kha Siangtho thu ngen in, san in, Kha Siangtho teci panna na ngah mateng zong in, Kha Siangtho teci panna ciaptehna na ngah dong thu ngen a Topa na zon ding hong hanthawn nuam hi ing. Tua khit zawh ciangin ah hih leitungah a hong piang ding sahang le sahang nambat pen sang lo in ah thuak nading omte thuak in Jesu nung cih taktak a i zuih ding zong Topa min tawh kihanthawn nuam hi hang. Tua khit zawh ciangin ah Kha Siangtho lamlahna bangin gamta in ah nisim i nuntak ding Topa Jesu hong vaikhakna hi ci-in ah gen nuam hang. Khai leh Tuuno laibu sungah min kigelh gelh lo pen nakpi takin thupi hi. Bang hang hiam cih leh ni khat ni ciangin hih leitung ni kha aksite khempeuh hong kihaltum ding a, mi khempeuh si ding hi. Tua khit zawh tak ciangin ah dawimangpa Satan le a pawlte pen tawntung sihna hell ah kikhia ding. Tua a kikhiat khit zawh teh thawhkikna thu hong om ding ahi ve. Mi khempeuh hong thokik dingin ah thukhenna hong om ding hi. Tua thukhen ni tak ciangin ah laibu sungah a min, nuntakna laibu sungah a min a om lo khempeuh pen dawimangpa Satan le a pawlte tawh hell puk sung zuan ding uh hi. Tua hi-in ah tua thawhkik ni tak teh mi khempeuh si tum mang ding, vanpi leipi hong kizial mang khit teh thawhkikna om tak teh tua nuntakna laibu sungah a min a om teng pen Pasian gam nuam luah ding a kipaisak ding ahih manin ah nang pen Tuuno laibu sungah na min gelh taktak maw, gelh taktak lo cih pen tuni na nuntak sungin ah na tel ding Topa min tawh hong hanthawn nuam ing. Korintu nihna a lian 13 a neu 5na sungah, keimah in upna sungah a kip taktak mi mah ka hiam, ka upna man taktak hiam cih pen na sit un ci-in ah Paul in hong vaikhak hi. Peter masa a lian 1 a neu 6 pan 7na sungah a kisia thei kham le ngunte nangawn zong mei tawh kisia et ahih leh tua sangin a manpha zaw mahmah na upna uh na sittel un ci-in ah Peter in hong vaikhak hi. Tua hi-in ah tuni-in i gen nop thu bang hiam cih leh i nuntakna sungah tapidaw i hihna sungah a mawkmawk tapidaw hi loin a taktak tapidaw, thu um taktak i hih ding pen tuni-in kihanthawn nuam hi hang. Tua hi-in ah tapidaw taktak Pasian gam sung lut ding mi i cihte pen hih a diakdiakin ah thu sagihte hi. Nambat khatna ah leipian ma pekin a kisehkholhsa mite, leipian ma peka Pasian in a sehkholhsa Jesu Khazih Ngumpa Honpa sang a piangthak mite cihna hi. Nambat nihna nungak a pil ngate tawh kibang mite, tapidaw mawkmawk hi lo, Jesu ngak mawkmawk hi lo-in ah Kha Siangtho nei a Jesu Khrih hong pai ding a ngak sinsen mite a gentehna ahi hi. Nambat thumna, Kha Siangtho ciaptehna le teci panna a nei mite. Hinah Pasian Kha Siangtho i tawh suak kik a, Kha Siangtho teci panna le ciaptehna a ngah mateng thu ngen a, Jesu nung a zui cintente, a pianthakna a mante, mate a tuh pianthakna hi lo inah Pasian Kha Siangtho taktakin a kha sungah teci panna a ngah mite hi cinah gen nuam hiam. Nambat lina ah sahang min le zanguk sawmguk sang loin milim a bia lo mite vantung gam tung ding hi. Nambat ngana ah Pasian deihna bang gamta inah mawhna a telh mite i telpak ding inah Pasian in mawh hi, khiat hi a cih Lai Siangtho sungah a om mawhna namte pen i telh ding Topa min tawh hanthawn nuam ing. Tua ahih manin ah Jesu ngumpa honpa i san khit ciang hehpihna a vala zang a, mawhna a bawlbawl lai, ut bangah a gamgamta laite pen vantung gam tung lo ding ahihna thu Lai Siangtho in limtak hong hilh hi. Tua ahih manin ah mawhna telhin Pasian deihna banga siangtho nuntakna tawh i nuntak ding tunin kihanthawn nuam hiang. Nambat ngukna sungah i pianthak khit tak ciangin ah akno bang hileh a keuh khit teh a pi in makaih kei leh pen si pah ahi maw. Tua mah bangin ah i pianthak tak ciangin ah Kha Siangtho lamlahna ah hong lamlah bangbang, hong paipih bangbang i zuih ding. Kha Siangtho lamlahna bangbang a i man ding pen Topa Jesu hong hilhna hi. Tua hi inah piangthak mi khat Kha Siangtho deihna mah a tat kei leh pen Pasian gam sung mu thei lo ding ahih manin ah Kha Siangtho lamlahna bangin ah gamta ding hiang cinah kihanthawn nuam hiang. Kha Siangtho lamlahna bangin a gamta mite Pasian gam sung lut ding hi. Nambat sagihna ah Tuuno laibu sungah a min a kigelh mite. Laibu nam nih om inah mi khempeuh, mate, mihing piang khempeuh kikhumna laibu sunga min omte sung pan Jesu Khrih ngumpa honpa a san tak ciang a nuntakna laibu sungah a min a kigelh kikte maw, tuate pen Jesu mi a sitte hi cinah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah nuntakna laibu sungah a min a kigelh mite tawntung nuntakna ngah ding a Pasian gam nuam luah ding hi cinah gen nuam hi hang. Tua ahih manin na nuntakna sungah na min Tuuno laibu sungah kigelh taktak hiam? Nuntakna laibu sungah kigelh taktak hiam cih pen tu mahmah kisit ding, thu ngen ding, Pasian Kha Siangtho sam ding, na lungsim khempeuh tawh Jesu na zon ding tuni na hanthawn nuam hiang. Mangmuhna a lian 3 neu 20na sungah keimah in lungsim kongkhak kiu in dingin ka om hi. Kong a hong hon mite sungah sungtumin pusuakin amaute tawh an ne khawm tui dawn khawmin ka om ding hi cinah Topa Jesu in hong vaikhak ahih manin i Topa Jesu pen i lungsim kongkhak mai-ah, i ngaihsutna kongkhak mai-ah amah ding nginge ahih manin ah tu inah a hun om lai-in Topa samin zongin a nuntakna Jesu khut sungah a ki-ap mite, Jesu in amah a ki-apna tungtawna Jesu in a sanna a ngah mite, mate, thu ngen inah Pasian hopihna la ngah lo, Pasian dawnkikna la ngah lo, khamuanna la ngah lo, lawnna zong ngah lo, thu ngenin amen pia kileh kik pah hi lo. Jesu hopihna, Jesu dawnkikna a ngah matenga thu a ngen cinten mite pen a piangthakte hi ve. Amen. Tu inah ei pen a piangthak nuam teng a mai hong pai vo cin altar call kisam inah, tua tak cianga thu bel ngen pong sam eng. Hong Kha Siangtho teci panna la ngah lo in kileh kik inah, tua peuh tawh a khamuang khawng zong leitungah mi pawlkhat om thei hiang. Tua dan hi lo ding, Jesu hopihna, Kha Siangtho teci panna na ngah mateng thu ngen cinten, a dang zong ngen lo ding. Tua ngen cinten a Jesu a zong mite na mu takpi ding hi cinah tunin a kihanthawn nuam hi hang. I ngenna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen.